corps humain. Il n'y a qu'un temple dans le monde, et c'est le corps de l'homme. Puisque son exil injuste est revenu, le corps peut se produire au jour exempt de blâme. Ne rougis plus, jeune homme. Accepte d'être nu et descends dans le stade ouvert qui te réclame. Va conquérir le prix du disque glorieux, ô fils favorisé de la sainte nature, et, libéral comme elle, atteste à tous les yeux la part de ciel qui loge en l'humaine structure. Et vous, qu'un dogme absurde attelle à son tourment, cerveau, en qui s'obstine un préjugé tenace, libérez-vous d'un millénaire aveuglement et venez contempler la créature en face. Affrontez le prodige inouï de la chair, vivante, haute au soleil à la flamme éblouie. Voici le front hardi, les yeux chargés d'éclairs, la bouche armée et la narine inassouvie. Voyez l'air de défi qui sort du cou fumant, les remous écumeux de la crinière noire, la souplesse du torse et le rayonnement de la poitrine au double entablement d'ivoire. Voyez les bras noueux, formidables étaux, faits pour étreindre ou pour agir dans la mêlée, et la cuisse exercée à dompter les chevaux, et les genoux par qui la terre est ébranlée. Admirez le relief et les câbles d'airain, de l'épaule où l'éther appuyé tord ses ondes, l'impulsion ailée, le branle sans fin, des pieds électrisés d'une ardeur vagabonde. Les mots ne comptent plus. Je chante en liberté. Voici le flanc, réplique exacte de la lyre, où, réservoir de force et clé d'éternité, le pouce créateur établit son empire. Tout l'ensemble frémit d'un noble emportement. On dirait d'un navire enflammé d'énergie, lancé pour conquérir un nouveau firmament, toute voile dehors, sur la mer élargie, au chef-d'œuvre éclatant devant qui tout s'éteint, que pèse à ton regard tout ce que l'on renomme de trésors, de joyaux, de villes, de jardins, que pèse un astre même auprès du corps de l'homme. Et toi, prends conscience ici de ta beauté, jeune homme, et de ton or reste ébloui toi-même, mais que ce soit, pour mieux féru de volonté, accroître et le conduire à son éclat suprême. N'écoute pas le sot privé de jugement, ni l'être timoré qu'un scrupule imbécile pousse à dire. L'esprit importe seulement. L'Esprit Saint ne fleurit que d'une saine argile. Cultive ta paroi comme on fait d'un verger, que l'herbe parasite y soit anéantie, afin qu'à flots multiples on voit un jour ployer de fruits miraculeux ta branche appesantie. Pour mieux dire, imagine un vase de cristal qui frémit au toucher d'une voix nette et pure, mais qui demande un soin constant et virginal, tant il s'enroule à la première égratignure. Choisis dans le musée un marbre consacré, que ta chair malléable en reçoive l'image, nourrissant ta ferveur et, degré par degré, cherche à lui ressembler chaque jour davantage. Le trait rectifié fait naître une vertu, la raison s'ennoblit d'une ligne épurée. Ce que le muscle obtient d'un labeur assidu se reflète dans l'âme en puissance éthérée. Ton corps est un dépôt que tu reçus des dieux. Tu le dois à ta race, à ta patrie, au monde. Y laisser s'implanter le mal insidieux, c'est détruire l'espoir où l'avenir se fonde. Les générations qui dorment dans ton sang et qui, sous ton écorce, y méditent leur course, craignent d'en rendre à jamais le mérite impuissant et d'en empoisonner le fleuve dans sa source. Si quelque plaie envenimait un jour tes poings, si ta lâcheté cède au vice inextricable, étouffe ta semence et ne tolère point que par toi s'éternise une angoisse incurable. Mais si, mieux pénétré de ton auguste fin, tu maintiens ton argile en nette résonance, ô jeune homme,
tu te fondras dans le divin, et l'univers purgé sera ta récompense.